Omelette. L'omelette du chef. Non, ne filme pas le chef. Ah, t'inquiète. Filme l'omelette, filme l'omelette. Ah, ça va, on va se régaler avec ça. Chauffer un peu. On va manger. Et les œufs, ouais, les œufs, c'est cool. C'est bon. Ah, ça va être bien. Ah, Ça mijote bien, hein, ça on va va être laisser nickel. prendre, on va laisser prendre. Tu n'as pas le droit de l'omelette. Ah, je croyais que t'avais mis du camembert dedans. Hein? Je croyais que t'avais mis du camembert dans l'omelette. Non, non, pas encore. Ah, On aurait pu. On peut mettre du râpé. Tu veux du râpé dedans? Ouais, ça peut être... On peut mettre du râpé. Ah ouais, par exemple, ouais. Ouvre le frigo. Ouais.